El uaisei, sola e kmal ungil tutau el mer kid el rokui. E sola e a guest er kid el ngii a candidate el mo president er a beluu er a Belau, el Surangel Junior. Okay. A Surangel el ngar er a studio, e sola ng kmal di ngar tia el exactly 1 hour. Kmal di 1 hour, e me kede melasem el olsiseb a ikel rokui el questions me a lechub e concerns el kemiu a ngilai el meskak prior to this talk show. Me ng ak di olturk e oker er kemiu el uasei ng di ungil a ki mo a call er kemiu, e a di lungil, e please, e a kermiu a kmal di kirel a tekoi el kirel a Surangel, diak dosaod er a rebebil er a rechad, kmal di mesaod a ikel uasei. So me a question er ngak el mo er ngii, e mkerir e merekong e bsa techall el answer. Okay, e kmal betok a questions el ngar tiang, me kede melasem el answer aika el rokui a bo lsebechel. Me a dal uaisei e sola e, tia me kulturk er kau e bo kbeskid a kedeb el nglunguuch. E aware a domuchel er a program er kid. Okay. Me a dal doluluuch. Rubak el Dios, a ki ngar medam er chelecha el taem el mo olecholt a ikel moktek me a lechub e ng ngar er a uldesuel ngka el candidate el Surangel Junior el mo president er a beluu er a Belau. Rubak, a ki olengit er a kltarreng er a dersta me a dersta el chad er a Belau el tir a mo sengkio er chelecha el merael mei el sengkio, me bo ki mo oba kltarreng e ki mo olecholt a uldesuam e ke mo melilt er ngike el ngii a mo president er a beluu er a Belau. Aika kid a ongtim a mle ko er kau el oba ngklel a di ta el ngelekel a Dios, Jesus Kristus, bo le uaisei. Okay, se kid er chelechang a kedeb el nglunguuch, e sola e bo domuchel er a program er kid. Me me ke, a leko kmo meruul er sel osus el mo er techang, ng di ak nguu el meskau e ke decide. Okay, me ng a line a mla eko er kau. E kuk tia el techall, e usus er a Ibedul, me a Reklai, me a rubekul Belau. Bilung, Ebil Reklai, me a remechesil Belau. Tokubets el sus el mo er a President Remengesau, Vice President Oilouch, me tirke el rokui el ministers, President er a Senate el Baules, me a rokui el senators, Speaker Anastacio, me a rokui el delegates, governors, speakers, me a legislator er aika el bek el beluu, e kmal tokubets el sus el mo er a rechad er a Belau el ngar er a Ngcheangel el mo lmuut er a Hachariki. Dirrek el tokubets el sus el mo er tirke el rokui el ngeleked el ngar er a ikrel a beluu er a Belau er chelecha el sils. Kid a kmal ngeltengat el kiei er a kmal klebokel e ungil beluu el bilskid a Rubak el Dios. Mera el kired el mereng a sulel a Dios el kirel tia el kmal ungil beluad el ngii a betok a sengk er ngii. Se betok a natural resources er ngii. E mesisiich a ulekdubs er kid, e ngar er ngii a reksi er kid el mla mo betok el telael el rak. A Belau a kmal tokubets. E kirel el mengeluolu er ngii e mengedmokl er ngii e ng tokubets. E tokuni tirke el chad el ngar er a chelsel. Kede outekoi er a tekoi el uasei a kot a rechad er a Belau. E le sel domes er a Article 4, sel ngar er a fundamental rights, e melekoi er a tekoi el uasei ng kirel tabesul a kabelment el mo er a rebek el chad, ng di ng sebechel ngar er ngii a tokubets el derellii el mo er a rechad er a Belau. Kid a mla kongei el odersii a ngkled el mo ta er tirka el teua el kohosia er chelecha el mei el rurt el mo mesiou er a rechad er a Belau. Ngerchelam, kemam el kohosia, el mei er medemiu a rechad er a beluu, e ochotii sel ngii a ua losengam el kirel a klukuk er kid, e mekera bo dedak e de kedmeklii. Me ng ak kmal mereng a sulel tia el station el meskid a techall me kede mei er tiang, e odars a uldasu el mo er a buai, e ngar er ngii a techellir a rechad er a beluu el oker a ker er kid. Le ng sel ngii a kot el klou a ultutelel, kemiu a rechad er a beluu el mo melilt, a mo medengelekemam. El kohosia me ng sel lebo er a ballot er a September, e kom melilt, e medengelekemam, e mla tirterii, e me kom medengei a se ngera ikel rokui el kid a sebeched el mo dmak el mo dmokl. Me ak mera el di mereng a sulem e Senator Diaz er a techall el mer tiang. E bai soak el uaseng a uchetemel a llach er kid a kmal bleketakl. Ng ngar er ngii a ikel ngerchelel a kabelment. E sel domes er a uchetemel a llach er a sel Article 6, e mo meketeklii el uasei ng ngar er ngii a ngerchelel a kabelment el mengedmokl e mengeluolu er a ungil environment. Ngerchelel a kabelment el melisiich er a omekedechor er a mesisiich el keizai. A kabelment a kirel el provide er a ungil e klekar el beluu. E kirel provide er a ukeruul el diak lorael me a lechub e ng subsidized. E lastly, ng kirel provide er a ungil skuul el mo er a rengalek el mengedmokl er tir el kirel a klukuk er tir. Me ng sebechir el teloi er a beluulechad, e mesisiich el chedal tia el beluulechad. Me ng aikei a ngerachel el kired el mo mengedmokl. E ak medengei el uasei ng kmal betok a kerim, me ak di nguu el mo er seikid, e bai meskau a techall me ke oker a ker. E dirrek el kede open er a line er a uriul. El uasei me sel a rechad el dirrek el oker a ker. Me ke kmal mesulang er tia el techall. Okay. Ng uaisei, candidate. A kot e sola e ng soak el di meketeklii el eko er kemiu el uasei tiang a live er chelecha el taem er a YouTube, I mean, Facebook, e dirrek el live er a channel 26, me a 88.5, me a 89.5, e mo merael er a kebesengei er a YouTube, er a Diaz Broadcasting page, e me ng sebechiu el tir el kemiu el ngar er a outside er chelecha el omes tia el lsekum ng ngar er ngii a comment er kemiu, me a lechub e ng somiu el melekoi, sebechiu el text el mer ngak er a 775-4848, e ak courier a kermiu el mo er a candidate. Me a dal uaisei, solang e lak domanget er ngii a ngka kmal di ta el sikang er tiang, me ng soad el go right directly to the questions. Me a kot el ker el eko er kau a tia kid. A coronavirus a kmal deadly el virus, which is ng dirkak a kerul. E mla affect er a tourism industry er a beluu er a Belau, e sei a number one, to me, that's number one industry el olsiseb a udoud el mei er a beluu er a Belau. Ngera uldesuem, omko ke president, me a lechub e ke mo president, ngera uldesuem el uase kede mla mo kired el omdasu a other resources el mo just in case a lebo er ngii a ua tia kid el problem, e ng sebeched el rely on that, me a lechub e ng diak sal mo chebuul. Ngera uldesuem? Diak, mesulang. Tia el tekoi er a corona a klou el uleklatk el mer kid. El uase klou a ultutelel a diversify er a economy er kid. Ng ngar er ngii a derellii er a dengar er a Olbiil el meruul er sel domodang se ng rainy day fund. Kede set aside a udoud. Ng di kid a diak dodengei se tia el corona a mo ngera klemengetel, e mo ngera teletelel. Ng ngar er ngii a ikel reserve fund, e ng ngar er ngii sel NCD fund el kumes er a rechad er a Olbiil e te mo spare a bebil er ngii el help prepare er kid, me a lsekum ng ngar er ngii a techellel el mei, e ng sebeched el prevent er a spread er ngii. Ng di sel mla mo kltukl a with the corona me a tekoi er a tourism a kede mo dengei a se ng unstable, up and down. Kede mlo metik er tia er a temel a SARS, e mlo mesa er a se er a 9/11. Me ng mera el kired el omes a se mekera the diversify er a economy er kid. Me ng kired el mo omes a bebil er a teletael el kid a sebeched el osiseb el help el omekdubech er tia el keizai er kid. So, to me a sel kmal kired el omes er ngii a se kot el uchul, e de uaisei a ikel ngii a ua el sengk er kid el beskid a rubak. Ko a se, sel kot el klou el sengk er kid el bla lebeskid a rubak, tia el location er kid. Actually sel, tia el location er kid a uchul a rechad er a Siabal a kmal mle er tia el beluu, e ousbech er ngii er a temel a mekemad. Sel location er kid el mo er tia el rest er a Asia. Te mla er tia el bla er ngii e omekemad a ikel bebil er a beluu. Me ng Sel kot el sengk er kid, tia el location er kid, me ng kired el mo meduch el ousbech er ngii. Sel dosa e meduch el ousbech er ngii, dousbech er ngii el sisebelel a kerreker. E a ta er a kerreker, aika el ngeso, kede omdekoi el uase ngeso, di ngar er ngii a uase, aika oleng el omeskid a resechelid el ngar er a Merikel, me a Siabal, me a Taiwan. E kid a kired el mo meduch el ousbech aike el omekdubech a ureor me a lechub e ng beches el teletael er a ureor er a Belau. So, a ta er a domereng el uase ng beches el teletael er a ureor el sebeched el rullii, a create er a financial center er a Belau. Sel dosa e ng financial center e, udelei ng center el sebeched el uase ng ua Hong Kong, Singapore. But ak mei el mo aike el ngar er a beluu er a Europe. Switzerland a kmal klou, me de bo er a kekerei el beluu er a ua Liechtenstein. Beluu el sebeched el ngar er ngii, el kid a sel klebekeled a kmeed er a beluu er a Asia, e mengkar er kid a beluu er a Merikel, e a stable a government er kid, e tir a medengei el uase ng stable a government er kid, e kede ngar er a beluu er a Merikel, e ng sel lolab a ududir el mer tia kid a mengkar. E olengeseu er tir el invest, ng di ngii a di ngar er a Belau, e tir a klekar e mei a sei, a ududir a ngar tia safe. E se kid el omengkar el dengar er ngii, a uchul a sisebelel a udoud me a ungil ureor, el sel help er a renged, e dirrek el sel help el develop er a beluu. E le kid a blechoel orrenges er a betok el taem, kede uasei el rolel e dolengit er a rechad er a ngodech el beluu el mei. Foreign investment. Di ngak a oumera el uasei ng dirrek el sebeched el meruul a local investment. Tia eou er a udoud. Uaisei? E a dosiik er a rechad el me invest a udoud er a Belau. So, se er a dengar er a Olbiil e kede mle propose er a llach, me ng mla llach el uasei, a NDBP, for example, bo el accept a deposit. Se ngera uchul e ng klou a ultutelel sei. Sel bo el sebechel me a udoud a NDBP el ngar er ngii a olengil. E ng sebechel loan out el mo er a siobai, me aika el siobai a sebechel el mokdubech er a beluu er a Belau el mesisiich. You know, ng ngar er ngii a remekekerei el chad el sorir el me start a mekekerei el siobai er tir, kekerei el hotel, kekerei el tekoi er a tourist. Ng di a lenguu a million dollar loan el pay er a 12% el interest, e ngkang sebechel odekedii tia el belsel, ng kired el osiik el uasei, ngera ikel teletael el sebeched el okiu ngii, e mekederuul a business er ngii, e kede create er a small industry el help er tir me a udoud, at the end of the day, a ruebet el mei er a Belau, el mei er a rechad er a Belau. Me ng a Belau a ngar er ngii a sengk er ngii er a ngikel, ngar er ngii a sengk er ngii, ngar er ngii a temel, ngar er ngii a sengk er ngii er a oil. Aika kired el omes er a seng, mekerang a dousbech el mo ngosuterir a rechad er a Belau. Ng di lak el temellii sel ngii a klebekelel a beluad el bla lebeskid a Rubak el Dios. So, ak kmal lokemanget, ng di se kid a kora di brief el diversification. Ng uaisei. A oil er a kid a rechad er a Belau a ngar er a Ngcheangel, ngar er a bita er a Ngcheangel. Ng ua mo president. Ng diak dodengei el uasei ng ngar er ngii a oil, ng gas, ng ngerang, ng di a rechad er chelechang a sorir el mo medengei el uasei ng ngerang a sei. O, sei a ta er a sebeched el ultuil. O bo president, a llach a mla mo merek e candidate. Ngera mo rullii tia el oil el mo sebechel el oureor el mer kid a lsekum ng ngar er ngii? Me uaisei, kid se er a dengar er a Olbiil, e ng tilobed a 700,000. El udoud er a ADB, me ng ngar er ngii ngike el redil el mle, el redil er a World Bank, I mean, a ADB, le consultant el me help er kid el kudmeklii a llach. E ngike milsuub er sel beluu er a Faroe Island, e a ta er a mla le klou a ultutelel a ngar er a chelsel sel llach, a sei, a lsekum ng mla er ngii a omengiis el oil, e mekerang e nguu sel kirel blingelel Belau me kede oumera el uasei sel llach el bla de pass er ngii a kmal mle ungil llach. Ng di a kedmekill er chelechang a regulation. E a regulation a dodengei el uasei ng require a rechad er a llach el help er kid el kudmokl. E kede oumera el uasei sei kmal ngar er a chelsel a Attorney General's Office me a Ministry of Justice el secretary a rechad er a llach el help er kid el rullii sei. Me kede, a lsekum ng ngesengesel a udoud, me de siik a udoud el mesterir, me le mekedmokl. Le kid a kired el remuul a regulation, me a lsekum ng mo dmaut a ureor, kede make sure e ng diak el metemall er tia el debel Belau el kmal klebokel e ungil beluu. Kede oumera el uasei ng kired el balance aika el tekoi, ng kired el mo ungil manage, e make sure e sel at the end of the day, ng ngosuir a klel a ta me a ta el chad er a Belau el mo ungil. Okay, next el question. Kau le, a lsekum ng ngar er ngii a question er kemiu, please, call er a 488-4949. E sola sel bebil er a taem e mo outex el mei, ng diak, ng kora mo meringel er ngak a mo understand a se ngera kom melekoi, le kom te abbreviate a words, me ng meringel er kid a mo understand, but please call. It's good for you to call 4949, 488-4949, me ng sebeched el understand e a delongeled e berkoi a question er a diak a problem er ngii. Okay, next question. Se me a lsekum e chelechang a ta er a tekoi el kired el mo melesoar er ngii a food security. From time to time, mo diak onions, mo diak a ngikel, ua chelechang, omko mo president, ng sebechem el dirrek el mo encourage me a lebo er a program er kau el mo melisiich a tekoi er a ua aquaculture, el dirrek el mo sebechel di ki mekelid, e merekong e a bo el betok e kede export el otobed el mo er a bebil er a beluu. Ngera uaisei me kirel sei? Kmal uaisei, Udelei, sel domes er a tekoi er a food security, a president a kmal ungil e ng mla smiik a 5 million el mei er a NDBP, el olengeseu er a tekoi er a aquaculture me a agriculture. Ng di se e di one er a side er ngii, smiik a udoud. Di kid a kired el dirrek el mo mes a ikel uasei ngera ikel ngelsengesel tia el tekoi er a food security. Ngak a oumera el uasei ta er a kired el omes er ngii, kede melisiich er a tekoi er a sers, kede mla mo meketeket el mesaod er a tekoi er a fruit fly, me de ask er a resechelid el chad er a Taiwan Technical Mission me le help er kid el eradicate er tia el fruit fly. Le lsekum soad el omekeroul a tekoi er a sers el mo mesisiich, e ng kired el make sure e ngka el farmer a ika el redechel a sebechel mo mekeredechel e diak el metemall. Ng kired el dirrek el omes el uasei, me a lsekum ng overproduce, e ngera ikel teletael el sebeched el make sure a klou a ika el marketing el sebechel mo terau. Me ng sei kired el melisiich er ngii. Dirrek el kired el omes el uasei, a tekoi er a sers er a ua lius. Me isei, se a lius a kora bla el tekingir el uasei ng kmal ungil tekoi. Ng di ng dirrek el ngar er ngii sel threat er a ngka el coconut beetle el mla tomall a lius er a Guam, e chelechang me soiseb er a Belau. Kede mla remenges el uasei a Doctor Kitalong el obengterir a ngalek er a PCC a mesuub er a teletael el sebechel kid a lengar er a Belau a sebeched el prevent er a spread er ngka el coconut beetle, e possibly, hopefully, sei something that el sebechel mo spread er ngii a Guam me a beluulechad. Kede oumera el uasei ng kired el smisichii a tekoi er a fisheries el dirrek. E sel dua se ng tekoi er a fisheries a aquaculture. E se el ousbech er a obekul er a Rubeang el example e ng mla mechelii tia el ureor er a Ngatpang. Kmal ungil. E ng di aika el teblo el tekoi a sers me a chau a soak el share a one er a limitation er ngii er chelechang. E le ngak a oumera el uasei a ta er a kot el foundation. E tia sel ADB report el bla lerellii a rechad er a ADB el kirel a compact me a planning after 2024. A ta er a ikel core el tekoi el ngar er a chelsel a uasei ng kired el reform er a tax system er kid. Le tia kid a uchul. A current el tax system er kid, actually ng omekoad a mekekerei el siobai. E omekoad aika kid el domekedong a se ng siobai el olengeseu er kid a tekoi er a food security. Be particular. Kmal beskak. Ke melekoi er a VAT? Well, sel dosaod er a VAT, or it's more than just VAT. A tax reform a basically sel uldasu a se mekerang e nguu a klou el tax er a rechad er a ngodech el beluu, me tirke el mesuk a meklou el udoud. Oh, okay. E dolengesonges er ngii el mo er a mekekerei el siobai me a rechad el mesuk a mekesai. I see. So that's the overall tax reform. Me sel dengar, hale di ousbech er a example er a Rubeang, me a lechub e ng ngii di el chad er a sers. El chad er a sers a sel loruul er a sersel, e ng kirel omechar a tane, e omechar a koeas, e mo omechar a tractor er ngii, or ng tiller er ngii. Per a chad er a ureor. Ng di, kemiu a di denguu er aika kid el fertilizer, a koeas me a tane. Aikei a kirel pay a tax er ngii. Ng di ng diak el ues. Le sel lebo lomechar er a stoang, e a stoang a mla pay er a edei el basent er se er a lsiseb, e pay er a eua el basent er se er a loteruul el mo er ngka el chad, me ng ngar er a euid el basent el ngar er a chelsel. Chelechang, ak mo er a California el oustoang. Me ak order a California, a iasa er a California el kmeed er a Belau. Tela el tax a ngar er a chelsel sel klalo er a California el mei er a Belau el kall? Ng diak a tax. Zero. E ngka el chad el ngar er a sers el me olterau er tia el market a 7% a tax el pay er ngii. I see. Ngak a omes er sel uasei ng diak el tabesul e diak el help el omekerokl er tia el keizai. Me a uchul a local produce er chelechang a meringel a cherar er a omenguu a sandiak er a Kalif el nguu el mei. Uaisei. Oh, I see. Me kid a di kid el melibas er kid. Me a World Bank, me a IMF, me a reselid er a ADB a mla mo tela el okeid a sei, mla mo kirel taem el mo omes er tia el tax system er kemiu, e reform er ngii el mo adapt er a beluulechad el dengar er a chelsel. Tia el current el system er kid a mle ungil er a taem er a TT. Di kuk mla mo diak el adapt er chelecha el taem. Me ng sei kid a, ngak a soak el omes er sel sils el uasei, sel tirke el mesuk er a less than 8,000, diak a tax el pay er ngii, te nguu a tax refund. I see. Uaisei. E se a derullii el mo se tirke el rokui el chad el oureor, el chad er a Belau, a nguu a tax refund. I see. E se a del mengeleo er tia el system. Ak dulii sel, a dengar er a beluu er a Merikel, a lsekum ke chad er a ngodech el beluu. El a ududem er a bank er a Merikel, invest a kmo er a Merikel, e ng ua kedei el basent a omharau er ngii el tax er a interest me a dividend. E a chad er a Merikel, 15%. So, ng sebeched el mengeleo er a rechad er a Belau, a chad er a Merikel a meruul er ngii. Me ng sel denguu er a aquaculture a kede oumera el uasei ng kired el mesa ikel ngikel el kid a omekeroul er a beluu er a Belau. Aol. Kelsebuul, meas, tiau, mamel, aika ngikel er a beluad. Te osiik a rolel el uasei ng. Why not tilapia? Well, kora olterau a tilapia? A ulterau a tilapia, e. Ak di omechar, no, soak el ngikel. Well, ng kired el mo mesa sei a value er ngike el tilapia, ng sebeched el odekedekii, le, unfortunately, aika el loruul er a Taiwan me a Huriping el kmal ngar er ngii a cheral. Me ng beot er kid a import er ngii el ngar er ngii a cheral. I see. E, me ng, I guess ng kired el omes a sei, me ngka el tilapia a ng kmal ungil ngikel. Ng di ng diak el ngikel er a beluad. Ngikel er a ta er a beluu. I think a concern er a rechad, e kid a kired el mo ultuil er a hak a sel kirel aika el tekoi a scientist el uasei, ngka el lsekum ng tuobed er tia el blil, e ng ngar er ngii a temellii, a lsekum ng diak, ng di sei kid a uchul e ng klou a ultutelel a dousbech er tirka kid el ua pig rig, me tirka el tir a sensei er a chelmoll, me aika el hak a sel er a chelmoll, el mei me te help er kid el make sure a lsekum kede oba a ngikel er a ngodech el beluu el olsiseb er ngii, e ng ngar er ngii a ikel klungiolel, me a ikel kngtil. E le kede a uldasu a donguu el me ng kiei e debate er ngii, le ng kired el osiik er sel kot el ungil kirir a rechad er a Belau. Me a lsekum kede mo tirterir el uasei ng diak a telemellel, e a hak a sel kmo er kid el uaisei, e donguu. Se er a dengar er a Olbiil a mlo meruul er a documentary, me ng tirke di olab a PhD, tir el omekeroul er a tilapia, e otobedii a hybrid el diak el reproduce. Okay, kede di omekeroul er ngii el mo kall. Engdi ng kired el omes er a neighbors er kid in some countries in this world, te ngar er a chelsel, a Israel er chelechang, that's number one fish there. E te mla otobedii a red me a white, me a beluu, sel debo er a Merikel e debo er a Walmart, aika el tilapia el ngar, aika from Taiwan, export el mo er a Merikel. Me ng tia el Huriping er chelechang a omekar a rechederir me tia el entire country of 100 million, el olab a tilapia. My question is, why do we want to make more research and more when we know that the world is eating it? Me a lechub e te menga er ngii, me a lechub e te omekeroul er ngii. Well, kumerang el uasei ng okedeldaol el tekoi. E le kid a tia el lukel a klengar er kid, tia diak di el omekar er kid. Dirrek el uchul a kerrekerngel Belau el tekoi er a tourist. Me ng tia el bilskid a Rubak el Dios e kede kmal ngeltengat el obang, me ng kired el a doruul a tekoi e ng kired el mo kerekikl. Ng di ua tekoi er a oil, ng kired el mo kerekikl el make sure a sei, a lsekum kede mo mengedmokl er ngii, e let's make sure e ng diak el temellii tia el lukel a klengar el kid obang. Me ke mo oldubech er ngii provided a scientist a suub el uasei ng ungil me a. Ng kired el ask er tirke el professionals me te help er kid el suub e rullii kudmeklii el mo ungil. E le kid a kired el osiik er sel kot el ungil el mo er a rechad er a beluu. E ngak a dirrek el uasei, continue, diak el di el dosaod a tilapia. Me a meas, me a kelsebuul, me a kim, me aika a betok el ngikel, me a chelechedel el kired el omekeroul er a Belau. Especially ikel already ngar er a beluad. A kora uasei, maybe kede uasei, a kot a ngikel er a Belau, e kid a sebeched el kuk mo osiik a ikel bebil er a ngikel el mei. Ng di kuk uasei, ngar er ngii, kid a kiei er tia el beluu, te osiik el uasei, mekerang e mo kdubech a ikel smisichii, e a lsekum ng di ikel sebechel a ikel kuk tobed er a bebil. Ng di a kora di share se kid el uasei, kid el olengeseu er a marine resource er kid el mesa ikei, mesterir a resources er tir. Okay, tia kid a. A Belau a kmal llechot er a betok el regulations. Ke di apply a permit el mo er a penjor, take month to 2 months. Obo president se sebechem el mesuub er a Trump e mai ka mo dektak el mngai el ririkl el merekong, ngilt a ikel ngii a help er kid el expedite a tekoi er a development el mer tia el beluad. Le ng diak el ngerang el sel domes, ng ngar er ngii a bebil er a resources el soad el ousbech. Engdi el diak dousbech el ua tekoi er a marijuana. Marijuana for medical purpose, you know. Kede export, ng diak dousbech. Melalem e merekong e location el ngar er ngii a ungil. Ng di ng kmal controversial issue el di marijuana me dousbech er a term as a cannabis, you know. Obo president, and that's another natural resources el dousbech er ngii. A tekoi er a marijuana a sensitive issue. El okedeldaol e ng, kede medengei el uasei, a marijuana a ngar er ngii a klungiolel, e ngar er ngii a kngtil. Kede medengei el uasei a remekekerei el ngalek a lolai er ngii e ng help, ng stop er sel development er a brain er tir. Ng kirel mesisiich a llechul a beluu el make sure e ng diak el tobed a ikel mo er a rengalek. E le kid a medengei er chelecha el sils el uasei, sel obo er a hospital e msal secher er a carcinoma, e te meskau a morphine. A morphine a type er a opium. Opioid, uaisei? Me a rua tramadol. Ng di aika a kirel control el klalo, ng diak el sebechel, me ng a bai ker a uasei, kede omes er ngii el industry. A lsekum already ng legalized er a Colorado, ng legalized er a ikel bebil er a Guam me a Saipan. Me a Guam me a Saipan. Me tirke e meruul a warehouse er tir, e di tir el omekeroul e omeluchul er tir. That's what I'm talking about. Yeah. Kelel bo lak a export. A kora di uasei, a lsekum already ng legalized er a ikel beluu, kelel bo lak a export er ngka el marijuana, ak bai mei ko uasei, me a bo lak el sebeched el export er ngii, mo ngesonges a oterulel kall e kid a kuk di mekesai el smecher, mo kelel bo kuk bo dolterau er ngii er a rengeleked el metemall. Aike kid a kired el balance el tekoi me kede oumera el uasei, ng okedeldaol el tekoi, a rechad er a beluu a kirel mo dmak e smodii, e kired el ngoititerir tirke el expert el mei me te smodii. E le ng, aike a concern er a rechad a kmo uasei, a rechad a ngar er a marijuana, a next e mo er a ice. Especially me a kekerei el ngalek. So we have to, once we open it, let's know el uasei ngera ikel kngtil me a klungiolel. Okay. Alii, ungil tutau, Kabo. Oi, me a ungil tutau e Mister Diaz me a Surangel. Oi. Oi, a kmal orrenges er a, kmal ungil, e kmal mesulang. Ng kora di ngar er ngii a kerik el kirel a Surangel el kora orrenges er ngii kmal lomsa er a buik e kmal kora ungil a program er ngii, e. Ng kora uasei Mister Surangel, a bo president, e kemam a chad er a government el mo diak ngar er a private sector. Me a sel oba a president me a king el leng. E ng merekong el uasei mo ta besul e bo lengeseu er tirke el kora ngesoul. A lak kid a kerik. Mo president e tia el udoud er aika el housing el tir a kmal president el nguu el mei. E kmal bring a apply. A kuk a kuk soak el oker a uldesuem el uasei, ng ua ngera uldesuem er tirke el chad el displaced. Tirke el chad el ngilai a building permit, te ngilai a lease er tir er a Koror State, te ngmai a building permit er tir er a Koror State, te ngmai a building permit er tir er a national government, te ngmai a building permit er tir er a historical, building permit er tir er a QPD. A le bo ousbech er a Mister Toribiong. Toribiong a medok el uasei ng ta er a victim er tia el ngar er ngii a blil er a Ngerkesoaol el Ulecheral. E dirrek el mla mengai er ngii el mla klou el udoud a ki mo orrenges el mo. E dirrek el a kuk ngar er ngii a blimam el ua, ng di sel kldei me ng di sel kora el blai el kuk blirir a rechad el blai el kuk mla betok el kuk mo er tirke el kuk mle melai a temir. Kuk mo president. Sebechem el rullii a list, el tia el list, a list er a kabelment el ko mo mera el mes er tirke kid el chad el ultirakl a llach e ngmai a permit er tir, me a lease er tir. E sebechir el, sebechem el rullii a list e omes er tirke kid el ua tia kid el udoud el tilobed el mo sebechir el kuk recoup el kmal klou el ududir a bla el chitii, e zero income er tir. Te di mle, te kid a example, driver er ngii. Te mla metemall sel PSP Bank el ngar er a ua General Flight. E te siliin a udoud el pay tirke el chad el miltemall a ududir. El chad el kuk taem er chelechang, tirka el, ua ikemam kuk chad el mla lose a blimam, kmal betok el blai, ua kede se kede me kede se klou el blai. A diak a chimo el central government me a lechub e government a kuk mei el uase ka hale kuk, me a ki bai ki bo apply er tir el meringel a dollar tia el application. Le ng mla mo diak a income er kemam, le te mla mo kemam le a kau le ram me a terengcheklau. Me chelechang a kuk el uase, ok, mo president, e soam el release a kid el list el dollar el eko me a government a mle uase, tirka kid el chad a government a mle list er a permit. E mla a government a dirrek el matebeteri. Tirka ng soal a tia PSP, sebeched el mo smiik a udoud el mesterir me ng kuk sebechir el omuchel er a uchelel. A di dosaod a ngikel me a dellomel, me a ngikel me a dellomel. E tirka el chad er chelechang a mo orrir. E te di mle kesaod a dellomel, me a diak el sal mal sebechir el mei er ngii. I see. Me ng a uldesuek a uase, ng sebechem el mo release a kid el dollar el mo, ke ngak a di list, ke mo release a list er tia kid. Me se, ng mle 10,000, ng 20,000, olek a hal, ka mano klou, ka mano kuk. Tia kid a kuk me se el sebechem el nguu, government, me dengesuir ngka el chad er a uchei er a debo er tirka el new homeowner. Okay. Ng di tia kid bo ta mesuub. A PSP Bank a dimlak lorous a udoud er tirke el kuk chad el mle sorir a business. Te di lorous er tirke el chad el ududir a ua el tauton, tauton el tang a tilemall. Oh, I see, I see. Oh. Ngak a kmal ungil a renguk el business. Diak, se kmal mesulang el omekeroul er kid er aika kid el ikang e mo, ipel, ngak a kmal soak el ngilai a buik mo. Okay. Kmal mesulang, e. Okay. Diak. Kmal mesulang a caller. E kid a oumera el uase tia el tekoi er a housing a klou el issue. E mereng a sulel a president el mla smiik a udoud el mei. Ng di ng mera el tekoi, ng kired el mo er a priority. E ng kired el mo er a priority, e mera el olengeseu er tirke el tir a diak el sebechir el metik a blirir er chelecha el taem, me a lechub e ng telemall aika el blirir e. Ak di soak el sel uase tia kirel diak di el national oureor, ng kirel dmak ngii me a state el osiik er a solution. Tia mle, el tekoi a mle er a Olbiil er se er a de ngar er a Senate e kede mle kuk uldersii a ta er a uldasu el uase ng diak me dosiik a rolel e bai dengesuir a state, me a lechub e state el locha er aika el chutem, el osiik a rolel a sel omtechei aika el chetemir a rechad. Me lolemolem aika el lease el di ngar er ngii. Ngak a mesa sel side er ngka el land owner. Ngka el land owner a ngka a meketeketang el oukerrekeriil tia el chetemel. E a state a oteklii el mo er a kort, e oba el ngar er a kort, e roldelak er ngii el mo er a appeal. Me ng dirrek el kired el mo understand a se ngike el land owner a se, tia kuk mla mo kirek el mlai er ngii el chetemel. So, a rechad el ouchutem a dirrek el ngar er ngii a llemeltel, me a chad el oublai a dirrek el ngar er ngii a llemeltel. A llemeltel. Me ng ua ikel lolekoi a caller. Ng sei a uchul a government a kirel me soiseb e help er a rechad. E me ng mera el ungil example sel lousbech er ngii el tekoi er a PSP. I see. A PSP a di rirellii el uase, tirke el rokui el below a deposit er tir a 2000, I mean, first el 2000, a de pay er tir el rokui. I see. E merekong, e ngiluu el mo 5000, e pay er tir el rokui. So, Mix without. Oh. Tiang a kmal fault er a Koror State. Le se er a lease out aikang, aike el udoud a lengar er a, you know, equity, tia el chutem, me ng diak, sel udoud el nguu er a bek el buil, yeah, a nguu el loia er a escrow account. Okay? E merekong sel bo el temel merael a kort el uase ng kloklel ngkei. At least ng ngar er ngii a ududel el kuk relocate el mo er a chimo er a basio. Uaisei, le temel a oleng. Uaisei. So, alii, ungil tutau. Ungil tutau, former senator. Oi. Ungil tutau el kora Junior Surangel Kuol. Okay. O, e ng soak el oker, e ng kora kmal mekngit a renguk er a rechad er a Belau. Aika el chetemir el uleberobel, ng di uleberobel el mlo mituut er a bekemad er a Siabal, e ng mo Merikel. E kirel return er a ta er a state origin el mo er a rechad el ouklou er a chimo el risk. Tia a chelebulel Belau. Me mdoluut okiu a land court a omelekdekot, me tirke el claimant el kuk bo lsebechir el mo certificate el ousiobai. Diak a problem, bo lungil a rechad er a Belau. E ka di kelolab a government e kede di mengebuul el mo er a diak lomengelel a mo buul a. I see. Me a kuker er ngii a kid el Junior el uase, kau bo president, sebechem el sisiich a ulutel a chutem el mo er a chimo er a rechad el klobak, e kid a kerik. Okay, sulang, e. Oi. Diak, kmal mesulang er a kelir a caller e. Kid a oumera el uase ng kirel mo beketaut e bius a osenged. A ulekedesbech er a 20/20. El mes a ikel area er a government, for example, a tekoi er a chutem. A lsekum te ousbech a udoud, te ousbech a dong, ngera ikel ousbech el kudmeklii tiang, le ngak a kmal oumera ikel tekoi el lolekoi a caller, ng mera el meketeketang er a rechad a lmang el uase, a claim er kemam ng kirel ker, a ureor ng kirel ker. Me ng mla mo betok el dengar er a Olbiil e extend er sel tirka el LRO. Ng di ng kora di diak el complete tia el ureor. Kom di se ng what they say? Yeah, Senator Diaz. Tia, aika ki mekedmokl el chutem el mo mukul er keriil, kau ng diak a ureram. Me aki piecemeal. Kot el piecemeal. Ng di, you know, kid a government er kid a kirel olengeseu er a rechad. Uaisei, uaisei. Aika kloklir, me de help er tir el mei e le ng a lemereched el kaikets, e ng sel me a loan el remuul aika el housing. A ta er a kot el klou el issue er aika el housing er chelechang, a rechad a diak a chutem el olengmekedechor a blirir er ngii. Me ng kired el free up a chutem. Me ng sebechir el mo beot er tir a, e a Palau Housing Authority me a NDBP a kmal sorir a clear title. Me ng sel dase clear title, ng sorir sel green certificate. Ka kirem el mo lmuut el mei aika el question el kulab el kid a melai aika el live, e? A live a ungil. Oi, alii, ungil tutau. Ungil tutau, Senator Tulik Diaz. Oi. Ungil tutau el kora candidate. Iuk a chad er a Mukdi er a North el tia di ongit el uaisei. Ki mo ang e kirel tia el PUC, le ng, sel lemad a dengki er a ua Imeliik el Mekere me a Imeliik el Ngaraard e di mad el bul di, di dirrek el mad. Oi. Oi, me ng a tekoi er a ralm a mla mo ungil el mad, protect, ng diak a. Ke tekoi er a dengki a bebil el ta el di, ng ak el di el mad, ng a lechub e ng ultuil a klebesei el mad e di luad el mo. Oi. Oi, me ng sebechir el dirrek el omdasu el uasei, a ua ikakid el kuk kora kmal cheroid el state. Oi, kuk ngar er ngii a rehire er tir, kuk di ngar er tir el beluu, kuk mla uleidii e control er kid me lak a lemad e di kede kora di rokir el tir el tobed el chakak er a ta el sikang, e me sikang el kuk me meruul er ngii. Uaisei, uaisei. O, e ongerung e, tirke el tekoi er a chutem. A chad el kuk mla mo luut a chetemel me a lechub e ng ngar er ngii a chetemel el oba city. E se bechal soal omekedechor er a blil. E ng process a ungil me a di sel bo ultab er ngii tia kid el tekoi er a EQPB. Se di olab a, a di ngii er a permit el mo kuk, mo ika me ng, a kid el teblong a kora di ongit el uasei a bo lsekum a mo er a deruchall e bo lsebechel el kora omdasu er kid el, sel tia el tekoi er a dengki. Dirrek el bebil el ngar er ngii a appliance er kemam el kuk mla metemall me ng kora di omdasu er kid e kemam a rechad er a tia el mo beluu er a North, kemam a mesulang. Diak, kmal mesulang a caller er a ungil ker a dengki a sel ousbech er ngii a rebek el chad. E mera el klou a ultutelel a ungil a orretel, le ungil a service el provide er ngii el mo er a rechad er a beluu, le ng uaisei sel dengar er a North el mekmad a dengki, ng medul a ice box er kid, medul a air condition er kid. Of course, e ng diak a ngeso el mo er a ikei. Me ng kired el help er a PUC. Mle ta el ngar er a Olbiil el ngar er ngii a hearing, e mlo bleketakl el uasei ng ngar er ngii a issue er a distribution. Me ak medengei el uasei te mei, tekoi el dilu el uasei te mengiil er a ngeso er a Siabal me help er kid el rullii se er a Babeldaob. Ng di, unfortunately, ng di, kid a dirrek el betok a dousbech a dump site me ng mle chimo, le mla mo mui me ng kired el rullii. So, ng diak dua se ng mo oingerang, ng di maybe government a kirel mo dengchokl el obengkel a PUC a se ngera ikel kmal mo ousbech er a taem el kudmeklii tia el mo ungil. Ke mo ousbech er a engineer, ke mo ousbech a seng, ngera sel mo ousbech er ngii me kede kaingeseu el kudmeklii el mo ungil e tela a cheral. Kid tia el oltobed a udoud el kirel a subsidy. Ngera me diak doltobed a udoud el kudmeklii tia el mekmad me a, I think we need to. Sel additional responsibility el ngiluu a ralm el ulebekiu a tekoi er a dengki. Se ng ko president e ng soam el repeal er ngii, a lechub e ke rearrange er ngii, because it doesn't work. Well, to me, tia ng eou er a management. Ngkal, ng kirel, first of all, ngak a oumera se PUC kirel ngar er ngii a CEO er ngii. Ng kirel ngar er ngii a CEO er ngii el oungerachel er ngii. E kid a sebeched el manage a tekoi el betok a kakerous el medal, se diak el meringel. Ng di ng kired el make sure as the CEO, ng ngoititerir a expert er a ikakid el ureor, dengki, ng ralm el mei. El engineer me te oungerachel me, e kid a make sure e kede oldubech er tir. A rechad er a board a make sure e te hire a CEO el sebechel el rullii tia el ureor. I mean, that's the, me ng, to me first, let's fix the board me a CEO. And then next, the board, a se, ng kirel, kmal kirel obii, ngera uchul e ng kirel obii, and, you know, ngak a se, unless e ng ngar er ngii a ungil CEO el ngar er sei, e ng ngar er ngii a ungil board, e ng mekerang, so. Di tirke el meruul er a all in one. One stop, all in one. We need to ask them, say, ngera ikel priority, let's help you fix it. Yeah, true. Alii, ungil tutau, komeng, aki mla mo, tet mengedechor. O, e a kmal ungil tutau el eko er a senator, e dirrek el kmal ungil tutau el eko er ngii el chelsel a dirrek el senator. O, e ngilai a kora kmal kutub er ngii, ng di tia kid a kora kerik er a uchel a bo kutub er ngii. A ulekum ke mo president, ng sebechem el dirrek el melekoi, e ke kora nguu a kerik el mei er a chutem. Ng sebechem, tirke el chutem me a kora di oumengdai. Chelechang sel domes e te ngar er ngii a kuk ouchutem el mo ta chetemir e klou a chutem er a kabelment. E claim er a chutem er a kabelment el kuk. Chelechang aike el kuk mekerang a bo dosaod. Okay. Diak, a lsekum e te kmal ungil a question er a caller. Kid a kired el mo merael er a system er kid er a court, me a system er a tirka el meluk a chutem, el make sure e ng diak a duubech el uaisei. A lsekum ng ngar er ngii a chelebirukel, e ng kired el correct. Ngak a oumera er sel, ng kirel a kabelment el correct a ikel chelebirukel, e ng kirel melemalt e tabesul a ureor. E di, there was a question er ngike el chimo er a caller el mle kirel a tekoi er a EQPB, possibly ng mo hit er a tekoi er a historical. Kid a meketeket el mesaod er tia el uasei, what are other ways el help er a development er a beluu? E a kumerang el uasei, kede di a Trump a mle deregulate. Di kede mengedmokl er a ungil environment er kid, mengedmokl, take care er a historical, but let's me de reduce er a timeline er a process me le telkib el mereched a ureor. Sometimes kede di review el tomotem a time. Uaisei. And kmal bo er ngka el caller, and I want to share a kuk experience er a. Oh, mla hang up and Oh, okay. So I just wanted, oh. Okay. Alii, ungil tutau. Ai, kmal ungil tutau. Tutau. Kmal ungil tutau, Senator. Oi. Tutau. Oi, tia el kerik a kora, el ng di kora mera el omes er ngii el uasei, a kumdasu e kele mera el bo lsebechel el kired el rullii el uasei kid el kmal di mera el tia el kerik. A kerik a uasei, a bam president, e ngera kora uldesuem er a omengetmeklel a term er a remo president er a. E ngak a dirrek el kora mla mo oltelechakl er a uasei tia el term er a mo president a kirel a mekedmokl a mo a term er a beluu er a Merikel, el a democracy government. At least el a rak a sekum er a. E sekum ng diak e kede a mo melid e kora di omelekl a di osisiu el teletael er a uldasu me a ngerang. I see. Kede mla mo feel er ngii el uasei kede mla tmuu er a chelsel a kmal kemanget el taem el ngar er a di omelekl a di osisiu el teletael. E kid a kora di soak el uasei, ngera kora uldesuir el terung el kirel sei kid el mo a term er a mo president. Mo ua Huriping er chelechang, ua Huriping er chelechang. Di one term? Di one term e 6 years. So ngar er a uldesuem el kirel sei. E le sel kuk tenguu er a uchetemel a llach, e tia ta er a ikel beldukl er a chelsel a uchetemel a llach. El a di ta el sebechir el melodech er ngii a rechad er a beluu er a Belau. Ng di se kuk kmo el uasei a current el system er kid, a choice a ngar er a rechad er a beluu. Te rechad er a beluu a decide. Me ng a term a di eua el rak. Ng di te chad er a beluu a decide el uasei ng mo 8 years. Me a lechub e ng ngalek er sei. Me ng maybe a Huriping a ungil example er a kuk ta er a teletael. Me a Huriping a di ta el omerurt, e diak mluut el remurt el, le ng di one el term el 6 years. Se kuk ngar er ngii a advantage er ngii el uaisei kede kuk mo diak de a campaign. Kede di oureor el rokir a temed. I see. And maybe that's a good system. And it's something el uasei, me de uasei aika el bek el beluu, de me evaluate el uasei, ngera sel kot el ungil help er a beluad. A lsekum kede mo ousbech er a kora omesuub, e ngar er ngii a ikel temel a Constitutional Convention, dirrek el ngar er ngii a petition el sebechir a rechad er a beluu el loretii sel lsekum te mesa se tia kid a mla mo kired el meruul er ngii. Me ng kumerang el uasei a uchetemel a llach er kid a mla mo oker el rak. Diak el beluu a mla mo oker el rak. El meruul. Every now and then, e kired el review. E a lsekum ng ngar er ngii a sebeched el improve, e de improve. Me ng mesulang er a ungil uldasu e dolemolem el kaibedakl er ngii e dosiik er sel ungil kirel a rechad er a beluu. At the end of the day, kired el osiik el uasei, ngera sel kot el ungil teletael, ngike el president a sel serve er sel kot el ungil kirel a rechad er a beluu. I see. Yeah. So, a choice er a rechad er a beluu. I see. Okay. Ngera uldesuem el kirel a ikal investment er a rechad er a Sina el di mei el mechar a building, e close a chesimer e merael me a kebeas a ngmasech er ngii me aika ng olibesongel. O, ia, ngera uldesuem, kau, a bo president se rullii, for example, rullii a regulation a se within 1 year from the day you sign the contract, e a lsekum ng diak a development, you lose your investment or something like that. Drastic. Le ng sel domes e betok aika kid el business er chelechang a te mle me te mechar, e merekong e close a chesimer e merael. E kora kmal mekngit. Chimo ngar tia el bita el hotel. O. Ng diak mera el mekngit a rengud el omes. Ng di kede, sel process er a FIB, a locha kirel lmuut el mo ungil omes el uasei tirka el chad sel lemei, ng ngar er ngii a ududir el kudmokl aika el ureor. Uaisei? Uaisei. Maybe a kired el lmuut el smisichii a urerel. Le ngak a oumera, Mister Diaz, el uasei a FIB a diak luchul e ng diak el mei investment. Tirka a diak lolibesongel. Ng bai kired el melisiich er ngii. El melisiich er a tekoi el uasei, a lsekum a rechad er a Belau a sebechir el meruul, e betir a rechad er a Belau a loruul. A lsekum ng ngar er ngii a ngodech el siobai el me soiseb er a Belau el di invite er ngii, el mei e bo loruul a siobai el chad er a Belau a sebechir el meruul, el ngar er ngii a ududir el kudmokl. E ak medengei el uasei ng ngar er ngii a rechad el uasei, ng diak, ere, ng mla diak a belkul de fill out a ilal babier, di de bititir el loruul, ng di, se example. Ng dimlak dungil siraber, me te dmu el ngesonges, el diak el sebechir el rullii a ureor. I see, I see. A le di kusbech er tia el example, e dirrek el kora mo touch er sel tekoi er a EQBB. About 4 years ago, e mlo er ngii a techellek el meet er a rubak el actually me a bechil, el sorir el meruul er a kmal ungil hotel er a beluu er a Belau. It so happens to be sel ngar er a Ngerchellengael. E tia, tirka owner er a ikal Four Seasons Hotel. The largest owner er a beluulechad, bo betok a chain er tir a Four Seasons. E a chad er a Singapore. E just so happen e ng kekerei a beluulechad, a ngelekel a mle friend er a classmate er ngak er a kim ngar er a UCLA. Me ngka a messenger me ngak er sel Christmas a se, kom ngar tia el Maldives e mesaod er kau, e locha eko er a Belau. Me tirka a mlei. A leme, so happen e te ngar er a yacht el ngar er a medal a PPR, me aki di mlo me aki kau story. It's interesting to, e ngka el rubak a mle dibus, ng di ngka el mechas me a ngelekel a mla er ngii, e te oker a betok el ker. One of the issues el uleker er ngii a se tax system. Me ak mlo smodii a tax system, current tax system er ngii. First response er tir, aki mekerang e mo chad er a Belau. Le, in reality, a current system er kid a diak a corporate income tax. I see. So, and then, aki mo er a tekoi er a se, me a domekedechor a hotel e ng ua ngerang. Te uleker er ngak a se, a PPR ng mle tela el years er a bo loruul er ngii. Ak uase, ngike el rubak er sel story a uase ng 20 el rak. E le ng mle soak el mesterir a impression el uase ng diak el beot a domekedechor a ika er a Belau, le ng we have to be honest. Ng ngar er ngii a planning commission, ng ngar er ngii a EQPB, ng ngar er ngii a historical. Aika sel bo lturul el process, e me a clearing er a chutem. Aika sel bo, me a dub. Sel bo merek aike el rokui, e ng kirel mo kemanget. Me ak kora di, ak di nguu sel siasing, ak medengelterir, ak mle meet er tir a 4 years ago, e le ng mla mo 4 years. E dirkak lomuchel a ureor er a Ngerchellengael. Oh, uaisei. I see. E ngak a di bik el uase, ua tirke kid el legitimate investor, e. Te olab a udoud e publicly traded el company. Kirel di bo el mo er sel point el give up el orael. Uaisei. El di ua ngka el chad el soal omekedechor er a blil el mo er sel point e ng di meruul a permit er ngii, di meruul a ikal mo give up e merael. Me ng diak a question. Ng kired el protect er tia el lukel a klengar er kid. Ng ngar er ngii ikel tokubets el ngii a klokled el kired el take care, le ng rekisir a beluad. Ng di, at the same time, we have to have a balance, e. E a mesisiich el keizai me a ungil delengchokl a help el kudmeklii a ungil beluu. So ak di soak el share tia kid, ak dirk rirengesii e kmal kora mlo bother er ngak. A rechad er a Ngatpang a mle designate er a area el mo er ngii a housing. Me a BLS a mong me te spend a time el meruul a subdivision. After a tekoi el mo merek, E bo el ready el uasei, okay, kid a subdivision bo mo lease er kemiu. E historical a mei ouchais er tir el uasei, e 350 er tia el chutem a historical site, ng diak el sebechir. Me, I mean, those are the challenges we have. E ngera solution, I'm sure ngike el chad el meruul er a blil, me a ngar er a lsekum ng ua tia el klou el blai, require a EA. A lsekum ng historical, kuk require another el omesuub. Maybe we can limit aike el omesuub e help er a rechad el omekedecherur a blai, ng mo kmeed el kaisisiu. Me de di bo er a EQPB, ruul a condition el uasei ng kirem el rullii tiang me tiang me tiang, e mo permit er a klukuk. I see. Why do we need to wait for the board to approve? Ak kora di, I mean, let's simplify, ngar er ngii a expert, ngar er a obis, ngar er ngii a engineer, ngar er ngii a staff. A lsekum ng mekekerei el tekoi, team review er ngii e motebedii. Now, diak a question. A ua golf course, they need a detailed el omesuub. Le ng klou el tekoi a affect er a klou el chutem. E klou el runoff er ngii, me ng kirel mo er ngii a omesuub. Di, let's streamline the process so it doesn't take 20 years. I see. Sei kid a. Diak, ngar er ngii er a record el kau a developer, kau a mo er a construction. A rebebil er a taem e ke meruul er a project el mo el oter er a bebil er aika. Ng temellii a llach e de harau ngii di lorael tiang. Ngak a mle, tia two times e ng temellii a llach e mekedechor. Diak, me kede, se de kaingeseu er ngii, kede help er a QPB, maybe we need to have a review. Every now and then, ng kired el kuk review aika el lluchud. E mes er a sei, ngera ikel olibesong, ngera ikel sebeched el kudmokl el mo ungil, a lsekum a executive branch a sebechel el olengchongch a bebil er aike el regulation el help er a process, e derellii. A lsekum ng ngar er ngii a sebechel el rullii a Olbiil, e derellii. Ng di, at the end of the day, mekerang e mo ungil er a rechad er a Belau. Alii, ungil tutau. Tuli, me a ungil tutau el mer kau me a candidate. Okay, ungil tutau. Aika kid a eru er a ker. Ka el bong. Ngera ongkong er a tekoi el mekngit el mo president er kid er a beluu er a Belau. Ngera uldesuel a lmuut el open er a 60% er a marine sanctuary, mo sebechir el lmuut el ngar er a er ngii a rechad. Okay. Me a tekoi er a casino, me a tekoi er a oil, me a gas. Me a tekoi er a golf course. Ai, ng kora kede melekoi a development, me kede di kora ringel, aike el ngak a kora mengiil er a hands er kemiu. Okay. Okay, me aika. Oh, sulang. But kemiu se er se ng ngar er ngii a long distance from USA. Okay. Diak, me ng sulang er a caller, tekoi er a casino, hale di start er sei, ngak a oumera el uasei casino diak lungil kirel Belau. Kede mesa Guam me a Hawaii el kmal ungil a tourist er ngii e diak a casino er ngii. So, a Belau, kede oumera el uasei, maybe ng ngar er ngii ikel sebeched el meruul el diak el require a tekoi er a casino. Ta er a techall er a udoud, ng di se er a debate er ngii er a Senate, e kede mlo er sel point el uasei, alii, me kid a kuk bo el klou a expense er ngii er a sisebellel. E ak di meskemiu a one el example. A beluu er a Saipan, sel denguu er a tekoi er a casino, a mle open er ngii. Er a chelsel se ng problem. Er a FBI er a beluu er a Merikel a mle send er a 100 el agent el mei er a Guam er a 3 years ago, el mo start el monitor e help er tir. Kid a diak a 100 el agent er kid, ak di meskau sel. A lulberrad er a ureor me ng kede a mo sobii a kelel ngersuul. I see. E se mle casino, me a oil a bla dosodii, e a tekoi er a omenged. Kid a oumera el uasei aika el resource er kid a kired. Diak ki mle saod er a tekoi er a sanctuary. A sanctuary, a omenged. Omenged, oh. I see. Me ng kired el make sure aika el tekoi a sebechel el mera el help er a rechad er a beluu. I see. So, a tekoi er a sanctuary, ngak a mle sengkio el choi er sel llach. Ng di ak dirrek el uasei, kede fast forward el mei er chelechang. Sel mle intention er a sel llach a uasei ng mekerang e klou er tia el udoud a ruebet er a Belau, e kid a dirrek el mengereomel er tia el beluad. Two things. Ng di fast forward el mei er chelechang, a dirkak de ready el nguu sel omenged el mei er a Belau, di kid a ngar er a omenged er ngii. Uaisei, maybe ng kired el omes er a uasei, ngera, what are other ways el sebeched el help er tia el problem? Le ngak ak di example. Kede mle, el tia mle ungil el uldasu el uasei, mekerang e de promote a pelagic, a pelagic a ikal ngikel er a ngoal. E bo lomechar a rechad, bo el kekerei el ngikel a lomechar er ngii er a chelemoll. El chelecha el sils e mla mo diak a ikel pelagic, e bai mla mo klou a rechad el omechar a ikal ngkeled er a chelemoll. Me ng kired el make sure e ng ngar er ngii a industry er kid, ngar er ngii a rechad el ngar er a Belau el local el ngar er a omenged el mera el sebechel el kudmeklii tia el ureor, me ng diak bo dongesonges er ngii. Me ng mla er ngii a study el rirellii a rechad er a Stanford el uasei ng kmal ungil tia el loruul er ngii er a Belau, but aika kid a possible el pitfalls, me ng kired el mes aike e sumechokl el mo ungil. Me ng ua ikel uldesuel a Koler, 60%, what's the right number? Ng di me derellii tia el sanctuary el mera el mo oureor el kirel a rechad er a Belau el mera el meet aike el goals el ngii a kid a set out to do. Uaisei. Yeah, so. Ng kureng a sulem er a uchei er kede oleked er a ulebongel er tia el program er kid, me ng di kureng a sulem el mle open a fresh shellfish market er kemiu. Me ng sel dekot, mera el one stop for everything. O, ng soad el, me sel dekot el ng mla mo er ngii a techelled el omechar a ngikel, ngikel er Belau e ungil a chelsir er ngii. O, me ng sel ta el kikong a kulterokl me a teblo el ngii a ngerang. Anyway, thank you. Tia kid a call el mla er a Merikel el mei. Ng diak el call, ng babier el mla er a Merikel el mei, tirka el ngalek a mle copy er ngii el meskak. Ng uaisei a lsekum ke mengai a lsekum ke mengai, e ng sebechem el kuk help er kemam el ngar er a USA, me ng mo sebecham el kuk ngmai a US benefits, such as food stamp, me a Medicare benefits er a Merikel, le tia kid. Te oureor er a Merikel, e harau a state tax, e harau a federal tax. E ng di sel bo el temir el uasei ng sebechiu el ousbech aika el benefits er a USA, no, unless you are a US citizen, me a lechub e green card holder. E kid a chad er Belau a freely associated state, me ng locha kuk diak allow er kid el mo meruul er sei. Obo president se mo treat tirka el ngelekel Belau el osiik aika kid el benefits me te mo er a Merikel e chelechang ng diak el sebechir el mei, sebechem el help er tir. Ia, mesulang. Ak understand er sel longterir tirka el ngalek er Belau el ngar er a ikrel a beluu er Belau. Aike mle discussion a temel a compact. Compact er kid a kede mo mesaod er ngii a 2024, ng di mera er ngii a ikel economic assistance me a rokui a kirel end. Me ng maybe change er tiang, kede di honest, a meringel. A bai sebeched el rullii, a kudmeklii a beluad el mo mesisiich a keizai er ngii. E tia kid a di kusbech er ngii el example. A lsel tia el report e ng ouchais el uasei, since er a 1994, a dengua compact, el mei er a chelsel, te kmeed el 7,100 el chad er Belau a mla melukl er Belau el mo er a Merikel. Uaisei? Brain drain, e? Brain drain. E melemolem el uasei by 2024, e ng lmuut el mei a ta el telael el chad er Belau. E a lsekum a ikel assistance er a compact a drop, e ng possible el lmuut el ta el telael el chad er Belau a merael el mo diak a ureor me mo meringel a keizai er a beluu. Sei kid a kired el plan el kirel. Ng kired el mengetmokl er a mesisiich el keizai me a rengeleked el ngar er a diak el ngibes el mo er a Merikel, mo osiik a techall er a Merikel. Te ngibes el semeriar el lmuut el mei er a Belau. Me ngak a kmal understand er sel ngar er ngii ngike el ngeleked el ngar er a Merikel. E ngerchelel a government el oureor el obengkel a Merikel el osiik el uasei ke mekerang e mo tekoi. Ng di ak dirrek el olengit el uasei, bo dedak e de sisiich a keizai er a beluu. Me bo lsebechel ngar er ngii a techall er a beluu er a Belau. Me lungil techall er a ureor. Lungil a benefit er ngii, lungil a udoud er ngii. Ka medengei, ngak a uldubech er a minimum wage er a 2013. Me ng mlo tekoi. E dirk melemolem el uasei a udoud er a Belau a kirel ngmasech. Mo telang. Ak milenguiu er sel Household Income Survey, HIS. Te uasei a rechad er a ngchokl er a one el family a ngar er a 14,000 er a ta el rak. A lsekum ng mei er eou er sel me ng uasei ng mla mo er a, ng uasei ng poverty. E a kumerang el uasei betok el chad a diak el reach er a 14,000. A 14,000 a mdivide er ngii e ng 30 el kluk er a ta el sikang. Me ng kirel ngar er ngii a goal er kid el uasei, ka me dosiik el uasei mekerang, e a rechad a mo er sei kid el level. So, a ta er a doumera er ngii el tekoi a sei kirel ngar er ngii a Ministry er a Labor. Kid er chelechang ngar er ngii a Labor Department er kid, ng di foreign labor, se diak el losaod er a rechad er a Belau. E sel Labor Department a kirel ngar er sei a mesa sei, ka bong, ka me de propose er a minimum wage. Ngera kede rullii el help er ngka el most valuable resource, a rechad er a Belau, el mo mesisiich, te mo semeriar a rechad el ousiobai me a rechad er a kabelment el ousbech er ngii el oureor. Ngera ikel duch el sebeched el mesang. Ngera ikel ngesonges er a beluad er chelecha el sils, ngera ikel training, ngera ikel skills, me kede certify er ngka el chad el mo ngar er ngii a NETS er ngii, Kede mo semeriar el ousbech er ngii, e mekerakl el ngika el chad el mo productive. Me ng ak dirk mla er a program er a last week er sel program er a scholarship office el mle start er a dirrek el se er a dengar er a Olbiil. El obengterir a interns er a Merikel el tirka el dirk tilobed er a ngalek er a skuul el mei er a Belau, e kora help er tir el get familiar er a Belau, me mo sebechir el kiei er a Belau. Me te mla er a seven el ngalek. E mera el congratulate er tir el mle apply er a program e mla mei, sel taem e te uase four er tir a already mla mo er ngii a urerir, e tir a continue er tia el program. So, sel idea sel bo er ngii a urerir el rokui. Ng di mera el meringel er tir a melukl er sel mei er a Belau, le te bekikl er a housing er tir, te bekikl er a se a udoud a kmal mengesonges. Ng diak di tia kid a ulemeringel er tir, ngak a oungalek er a reteru. Oh, okay, yes, yes. E diak el bo er a Belau. Papa, ka di mo omes, aika el student loan er ngak a kirek el harau er ngii. Oi, e tia el wages el offer er ngii a diak, no near to what I need. Ngak, I need to pay this money. E a ulak kiei er a Hawaii, $15 an hour is enough el take care er ngak me a family er ngak. Oi, me a kuk kid a rechad er a Belau, most er kid a ngar er ngii a blid me a ngerang. Ng di ngak omes er a se $10 an hour is probably what we need here to attract er a rengeleked el lmuut el mei er a Belau. Ng di ng diak sebeched el mengedecheduch er a $10 an hour, me a ulak kuker er ngak se, economically speaking, ng kired el improve er a economy, el diak di ultuil er a tourism, le sel lsekum something goes wrong el ua chelecha el taem, e kede mas er a melkesokl. Me ng sel oleng kired el diversify. Okay. E ngak a oumera el uasei, kid a sebeched el omes er a financial center el ta er a beches el sisebelel a udoud. Ng dirrek el sebeched el omes er a healthcare, tourism, el ta er a sisebelel a udoud. E dirrek el sebeched el omes er a school, el ta er a sisebelel a udoud. Le a de CC a PCC, derellii a 4-year degree. Aika, I don't know if you remember, e mla er ngii sel economic conference er a Belau, el milsaod er a el uasei ngera ikel kired el meruul, kired, mengedmokl er kid el kired er a 2024. E one of them a smisichii a college er kid el mo university. E ak di uasei a PCC is already getting there. Me de ngesuir el kudmokl a ikel facilities er kid, a extra building, ngerang, el get them up me ng ua sebechir el expand e rullii sel kuk mo ta er a keizai el mei er a beluu er a Belau. Same thing er a tekoi er a hospital. Ng mo taem el mo a beches el hospital. E maybe long term, let's privatize it. But ng mo kirel ngar er ngii a management er a hospital, skilled el manager el kuk di oungerachel er a hospital. Me a orretel. Because a lsekum ng ungil hospital, kid a se er a Olbiil e kede di mesaod er a silver hair. One er a key component er a silver hair a kirel mo er a basio el ngar er ngii a ungil ukeruul. A uchul a silver hair a mo er a Huriping me a Thailand. Ungil a ukeruul sei. Ng diak el sel mitut a ukeruul er a Belau, e kid a. So, a kumes a sei, aika el tekoi er a skuul, me a tekoi er a hospital, me a tekoi er a ua financial center. Aika sel osiseb a beches el udoud, e mekereklii a keizai er kid, e kid el rokui el ureor are high paying jobs. So, ak di uasei, me ng sebeched el mo reach er se kid el goal er kid, uasei, mekerang, mo ungil a delengcheklir a rechad er a Belau. Because at the end of the day, kid a mengedmokl aika el rokui el olengesechekl er a delengcheklel a ta me a ta el chad er a Belau, me mo ungil a klengar er tir. Ak di share el uasei a beluu er a Denmark, a ldu uasei, it's the happiest place on earth. You know, te uasei ngera me te happy tirka el, te interview tirka el uasei ngera me te happy. Ng diak el bekikl a lluich a urerir. Ak mle kora Copenhagen? Yeah, Denmark. Te uasei ng diak el bekikl a lluich a urerir, why? A government a mesterir a unemployment. But you know what? Up to 4 years. Ng di tax er tir e candidate a kmal ngar er a bab, $50, I mean, 50% of their income. A government a nguu free college, free medical, free, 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 free. Le te nguu sel 50% e merekong e implement er ngii el mo er a kid el programs. Me a uchul they're the most, e 20 minutes er a ta el sils el bo er a park, e oldiu. Ha, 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 ochur. Ha, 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 ha. Okay? Me a uchul e ungil a rengrir. Ungil a rengrir. Ng di, you know, we need, ng kired el mo mesuub aika el bebil er a beluu el meliuekl er kid el uasei ngera ikel bla leruul el successful. Me de help er a rechad er a Belau el mo ungil a klengar er tir. That should be our goal. Kede di lir a derurt er a last el uasei a rengalek er a Belau a semeriar el mo er a beluu er a Merikel, chase er sel American dream. I see. E a rechad er a Bangladesh a semeriar el mei er a Belau, le te omdasu el uasei a Palauan dream a ungil er a Bangladesh dream. Ka mei er a Palauan dream el mo ungil er a American dream, bo tirke el ngeleked el ngar er a Merikel el sorir a food stamp el mei. El mei. Di diak, di dulii tia kid. Koler. Oi. Okay, hale ng mo dmu a candidate me ng di mo merek e merekong, aki. Okay, ka bo. Diak, di dulii tia kid, a kmo se, aikang a di mo ultuil er a rechad er a beluu el kirir el mo er isei er a se tia belumam, e kede mo dmak el oureor, mesisiich el oureor. El mo betik a rengud er a beluu e, you know, a uchul e ng successful e happy a ua beluu er a ua Copenhagen, te meringel oureor. Uaisei. Oi, ng ngar er ngii a ikel government a mesterir, ng di te meringel oureor. Uaisei. So, di mo oumera a Dios. Sei, di mo meringel oureor, oumera a Dios, e kid a sobeklid, ka bo, ka bo, Koler, mo subes. Okay, ka bo, Koler, comment. Ng diak, ka bo, kora omdasu tia el kerik e, ak mei a mention a Bangladesh, me ak diak bo momdasu e, kau tumit teru el rubak e te mera el mechas a harau er ngii me mo suub a, me sa mo klechel e merekong e iuekl el olterau, er a kungel, tia diak a tax er ngii me tia me ng mla mo klou el problem er a Babeldaob. Uaisei. Anyway, aika kid el, tia mle kora dirrek el mle ta er a platform er a Senator Diaz, e sel bo mrurt el mo governor er Oreor. Oi. E ko lomdasu aika kid el er a Ngerbeched el mo er a Vidal el mo er a Ngemelachel. Ak kora di oldersii tia el uldasu el mo er a candidate el uasei, me kau dirrek el uasei. Le klisa tia el oles er ikel kora chelebacheb el uasei mushroom el berberrir, te mla remuul a kora sers er a ngika ikei. Me ak uasei tia derellii el bo, kora di kid el rael el ngar er a derellii el rak el mo er a Vidal, e kid el delongelel a ikel rael er a bitang a bitang. Ng diak bo lemekedmokl a bo er ngii a government me a rechad er a EQPB me a bo lsebechel a government el remuul a ikei el kora subdivide and rule sers, el open a techall me a rechad er a beluu me sebechir el ngmai el oleng er ngii el kora sers er a ngikel, el delongelel aika kid el tia el rael er ngii, ngii a sers er a bitang me a bitang. Kede kora mesaod a food security me ak sei kid a dirrek el Oi. A rael a mo ungil er a kora dirrek el minimize a traffic. E osisiu el taem e ng sebechir a rechad el dirrek el ousers er a ikei el sers er a ngikel, e meleng el mo er a government me ng dirrek el. Uaisei. El kora, se kora dirrek el kora ta uldasu, kom mesulang. Okay, me ikang. Ng diak, el a kid a Adengetbang, e. Sel silver hair, ng mo er ngii, ng tuobed a llach el designate er a chutem el mo er a silver hair program. A llach a ngar er ngii. And up until today, still haven't, nobody has done anything. Oh, mo bo president e merekong e mda se, governor Ngatpang, bo mdak a mo er a belkul Ngatpang, e merekong e mo tutii tia el, le chutem a mkedmokl, le ng dirrek el ta er a ungil income, e tirke el chad sel me te retire, me ng sebechir el olengeseu er a beluu, di free le tirka mla retire el chad. Okay. Kede mo er a last question. Me a le nguu sel kerir a Koler, e kid a kired el, se kid a de nguu el hospital, remuul a infrastructure. E kid a sebechel el meketbechii tia el ureor er a silver hair. E kid a kired el mesaod a silver hair me a rechad er a Belau. You know, one of the limitations er a housing a chutem el available el sebechir el ousbech a rechad. Ak di omdasu er tia el rael er a Olol. Ng mo kirel el mekedmokl a rael el mersei. You know, that's one of the limitations er tia el Imeliik el mo bedul a Ngatpang. Same thing er a sel kuk dorael er a bitang. A Oikull me a Ngesechang me ng dirrek el diak a rael el merei. If you ngar er ngii a rael me a dengki, e ng sebeched el open a housing division, e dirrek el sebechel el omekdubech a siobai. But ng mo kired el, me a ikel mekesai el ududed el mera el help el omekedechor a ikel meklou a ultutelel a infrastructure er a beluu. Okay, a ta el uaisei solang e, a kid a kldei er a text el mla mei, ng di mla ngelakl a taem e buai a ki kmal aiamar el ng a kid a list er ngak el dirrek el mla dirk betok. El ka, me ngkang a mo lmuut el mei, kmal interesting, ungil dongedecheduch er a remellomes e te ngoikid el mo er a delul a baklil el delotebedid el locha information er a bdelud, kmal interesting a talk show er a ngka el candidate Surangel Whipps Junior el ngii a lmuut el mo vice president, I mean, president er a beluu er a Belau. E ngkang a mo lmuut el mei as he promised us, e ng di diak domanget er a talk show le 1 hour is enough, and then he'll be back. A ta. Me ng diak sel lmuut el di nguu el kmal di one, e merekong e, sure. Tia kid a mo last el call, e merekong e kede mo kebii me a kuk next time. Alii, ungil tutau. Me a ungil tutau. E soak el oker a Surangel el uasei, ngak a se er a Bofa, e ak mla er a Guam. E ak mei, e te mo uasei, A chad er a Surangel a meruul aika el rael. Me a uchul a mlai a mo sebechel el merael. E a uriul er sei a lebo er ngii sel campaign er a last el olbiil. E te mo uasei, a Surangel a di meruul aika el rael, ng di government a mle prepare er a Surangel. Me a kuk el uasei, kuk er a Surangel el uasei, te mera el mle prepare er kemiu, or e ng di mle uldesuir e remuul aika el rael er aika el state. Okay, tia kid a kerim? Okay, mesulang e, me ikang. Okay. Ng diak, mesulang a Koler e, ng kakerous a rael, kim, oi, ng ngar er ngii a dongesment el rael, me a mle clean up. So, mera el uaisei, se er a lebo el merek a typhoon, a mle tekingel a demak me a delak a uasei, kid a kuk mlo ngeltengat el dimlak a metemall er kid, me dotobed a dongu er kid, e bo de help er a rechad er a Melekeok, me a rechad er a Ngiwal, me a rechad er a Ngaraard. Se er a temel a bo file clean up. Se er a kuk bo el, me a Beliliou me a Ngeaur. Sel kuk klaumerang er a kemam a uasei kid a ngar er ngii a ngerecheled. A Dios a milskid a ngerecheled, el milskid a klengeltengat, e ng di ka kloklel. Ng kede, ng kired el ousbech el mo er a ikel kot el kuk bab el sebeched el olengeseu er a rechad. That's same, so, sei a ki meruul er ngii. A demak a sei, tobed a dongu el mo er ker, el kudmeklii tiang, e ng tobed. Ng dimlak el government a harau er kemam el meruul sel clean up. Me ng kmal dimlak a rengul a demak el mo er a rechad er a Belau. Di soak el mo meketeklii sei. Ng di ng diak ko mixed up er a ngar er ngii a ikel project el bid, e ng mei, e meruul. E meruul. Aike kuk mes, a bebil er a taem e kede mo, me aika el mo kaisiuekl me a lechub e ng mixed up. Ng di alii aike el bid, e ng mei, aikei a le harau a kabelment el mo er tir. E ng di ikel tir a tilobed el mo olengeseu el ng tekoi er a bkais el meruul, aikei kid a kmal di mle free. A dang, e? Uaisei. Okay. Beskau a line e merekong e mo mesumech er a okiak er kid e kau ke mo lmuut el mei? Uaisei. Okay. Ng kired el tiang a kemangal. Uaisei. Ng kemangal a rurt el tia first el sengkio a mo er ngii er a September. Uaisei. E kede melasem el mo meringel el oureor, me a lebo er ngii a techelled, e kede dirrek el mo er sel November. Okay, okay. Di, me di bo kungosii, me kede sei, kid a remurt, e a lebo er ngii a techelled, e kid a mo ultuil er a Rubak el Dios me a klechibel a rokid. E mo meringel el osiik a cheldechuul er a chelsel me a ikrel Belau el mo meleketek er a beluad er Belau, er a debel me a chetemel, el uldimukl er ngii a chelemellel me a engedel. E a kot el ngar er bab er ngii el rokui a rechad er Belau el oubeluu aika el iungs er a remechuodel el mei el mle di kesed er a Rubak el Dios. Kede mo oba klengar er eou el reng, mo omengull er kid el chad er Belau, e mo oureor el obengterir a remeklou el rubak me a remechas. Ngar er a uchei tirke el olab a dereder er a klobak, kebliil, cheldebechel, e osiik a klungiaol el kirel a rokui el ongalek me a rechad el kiei er tia el beluad er Belau. Kid a mo ousbech er a remekekerei el ngelekel Belau el mla ngmai a skulir me a duch er tir el mo klisichel a ureor el meleketek er a beluad el bedul uchei el kirel a rechad er Belau. Me ng mo sebeched el blekebek a medad el teloi er a rebek el chad er a beluulechad, e kede kongei el mo tonget a rokui el klisiched me a duch er kid, e mo mesiou er a beluad er Belau me a Dios el ngosukid el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Kmal mesulang a rechad er Belau el mlo ngar er ngii a techelliu er chelecha el sils el dechedecheduch e bong e kluut el mei. Okay. I shall return. Sulang. Okay.